Bab song ho bahai tongbai kaham no tongbai na wansugo. Tini ang norok no kaisa jinis phunungnai je abotamo norok nukmani loge loge buji manglak. Paithak jora video na khen norok buji manai abotamo. Ngga ang norok no phunungnai norok nai tongdi. Abong kha kaisa tom hinjung bono boyon huno. Aro jekono kaisa manita jak manita. Ngga abo ngge bin muthub jak nai. Nadibo khuluk nadibo asuno sohos ware nanibo asuno sohos kelai ta kelai khuluk nadibo kelai ware nanibo kelai ngke ang tam kok sana nai tong norok buji manai borok ngke buji khana thumbnail bai kumbai nugoi ngke buji mai arok ngke norok paithak jora nai tongkai kaham ke buji manai ngkai tamni bagai ware waisa khuluk waisa asu kelai mo Ngay chung teo kok salai na. Ngay poila ani channel ka talong goi tong khangke subscribe ni bising tu norok ano chubai mano. Ngay phaide bisilai re oi chung main point no chung thanglai na. Ha da. Ngay norok nogoi man khana koyak din ni sikang nana patal koi na te kaisa party katal khuluk mani. Abo party ngay TPSP katal party phubini mo. Agi khai TPF, tabu khai TPSP. Saimi agi TPF furu to bosta rok ma kan bai khable na. Baksa bosta ma kan ma tabu mui tuk tong na. Bosta kan di kha Delhi ro tlang goi. Ya tabu te kaisa obo bai unglia jomilia kacham chakha. Tabu khungkai te kaisa katal TPSP. Sawai maya TPSP o hinke jangya pen rok phana makan mano thik koroi je jangya pen kanya boro rok taboni simi obas khaidi bini logi thangoi tongkha hinke jangya pen kanai thangnani bagai bofro jani shoot khuluk di chung jangya pen bai simi chitabuk chung protest khainai ba chung rally khainai mai rok hin sai tongkha kai bisingo pen kanja hinke bejal ngai jangya pen kanani chengori di taboni simi ang agi bo saka ani video o bo je kuno party o thangdi je kuno jaga bono kebo kolok salni baga kolok dini bagoi bono narugya party o bono narugya bini je system bono keb narugya haisi bo thik no thanga dil diya hai jan denge hinoi phia o jan denge dil denge aborok asuri na somai manglakse mai nugoi mankhana norok buskango bini bagoi prem potro khor faimani kaisa nukjak mai gada norok joto nukjak prem potro bini jako faisok paiga je BJP bono asuk thai rikha aboni no bokaisa ending hoi dongka Nor naina di buskang kaca heading belai naithok ka sujak aro belai naithok ka sujak anti BJP bini bodol no bono anti BJP aboni bagoi bini thani prem potro phaisok bai da kaisa o prem potro je phaisok bai mani bokhai tamane sai tongko khanai nagari paipso belai wana masingcha na lacia da hinjinai na uje prem potro bono rimani ebo dalal mana cengra ta thokai na bothana go siang hi ang thasi thanya ang jaga na tongo ang vice president na tongo tamung khabo bin ko kisa khana na hoya diba botam min sa khana na di আসো বিজেপি ভাইস প্রেসিডেন্ট বিজেপিতে থেকে অন্য রাজনৈতিক দল করলে এখন বিজেপি আমি ভাইস প্রেসিডেন্ট এখন টিপিএফ অনলি এনজিও সিমি দয়া টিপিএফ পলিটিক্যাল পার্ট অফ সামখাইনাই পলিটিক্যাল এব বনি ব্রাঞ্চ দংसिनाय তে এন্টারপ্রেনারশিপ তে কোঅপারেটিভ ববো সামখাইনাই genor khanai man khana botamusa ang tabuk bo vice president ko naiso ang tabuk bo BJP tongko na party ni kono rule saimi ada bujimai abo bono bujimansu
যে বিনথানি প্রেম পত্র ফাইমানি তো পার্টি নি হইতে নরহর জাখা বলে না আবনা একসেপ্ট খাইয়াব হাইদে বরং নি ও বদল রং সুংনাই মানি মিডিয়া রক সুমান রক নুখানা आंहा सुफनगलाखा যে পাতাল কইনানো যে রহর মানি পার্টি নি সিমি বয়স্কার খাই মানি আবো বুসু জরাতে কবহি মিডিয়া সুংমানি ও বরংনি আদং রক তমসা বিজেপি না আদং রক जों जे पार्टी डिसिसन खायमानि आबा हाय खलाय ना साबुं दाउन नै सो माने आउट नबले आउट न गारोते तमला आं दाबो बतम कोइ साइ दंनाय साबो हाय दिबा साबो हाय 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 लासिं लासिं जा आगिबो बुबाग्रा न ताम ताम सावै ताम हिनय करिखा उल्टा पुल्टा सावैबो रिजा खादे बरंनि बिजेपि बदल बायनो सेमिया बो व्यक्तिगत सावो ऑफिस रूम बो सावो ताम साजाका आफुरबो खिग्रु बमु कक्टिं थाङा बिनि लाइन पाइन कुरिं तंहाता nge tabukai bo media roni buskango kaisa kok samani tongo norok nonna nakha semi ang punokla ko bo tipra motha rokha bahai ke BJP u phai gane MP man hinso bo borno khai norok thangoi tamo sungya nai anokha tamo sung hinso are kicha okat ni kaisa level tongo okat dango okat tipra motha ni je okat obo nini to tong saimia o okat ko khai bobo MP nani ta mane alada party mani yagolo tese BJP maring nai maring kanke bosana ano ticket mari nai fight kaina bagai nge bo election bo janai bo jiti thanai chung jitiri rohnai bono tawana re chung boddi nai tong chung jitiri rohnai bo jiti thanai bobo otikhana thanai ta parliament o thanai bo tipra sani bagai kok sanani haita bobo obono hino o okat jinsta level da tongnai di tipra motha bahike thangka kauni bagai thangka abo sana thaka kolokma video ong thanai asu sagalak nangkai next video sana mono aisi amhai wangsu utabo bujiga coffee khayan ta coffee angobon sao o okat level ro tongnai di aisi hingke paithago bono sanai ba song thaisingche ang boyan khulukmani party khuluknani belai noklai party bondo ongnani belai noklai haisi te prasar khare party khulugo tao patal koina party ka tao khuluka hingke te prasar mo thangjak bai sinai hai diba mo thangjak bai sinai thangbai siri bini logi bose mo thang sinai te prasar no ta bole soi phaikabo party khulukbo sa te 10 pola fano khuluk tong sidi te 20 pola fano khuluk tong sidi te perlia nong haisi paikha komona ni bukhak sinung dabo buji khada o BJP kari rohoka dabo nge nong osse microscope ma na tuklay no olo biang kumai thano saimia ngete bisi sana thale aba song hambai no paithak jora no support khai tong mani bagai an video kurongoi tong mani bagai hai na hai malai nai next video hambai